Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Wir haben gerade das Telefon vom Roman. Hello. Roman, are you all right? I was just shot in the stomach and then stitched up in a doctor's office that was dirtier than the basement we were nearly tortured in. I'm great. You sound calm, actually. That Dimitri guy gave me some painkillers. I'm kind of out of it. If you're near a shop, can you pick up some adult diapers for me? See you later, Niko. Gut, also ja, herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Wir haben ja in der letzten Folge ja, der Roman und also ich und der Roman, oder beziehungsweise Nico und der Roman sind ja, wie soll man denn sagen, kidnappt worden sozusagen. Und dann haben wir ja müssen Schmierwagen organisieren und haben nachher müssen so Fernsehen oder irgendetwas go suchen. Ja, jedenfalls, der Roman ist ja noch im Bauch geschossen worden und dem geht's aktuell nicht so wahnsinnig prächtig, sage ich jetzt einmal. Und wir haben jetzt auch schon wieder eine weitere Mission. Wir haben immer noch den Grafikmod drin, aber ich habe vorher schon gemerkt, es laggt immer ein bisschen. Wir lassen ihn jetzt einfach mal drin, aber sollte ich sehen, dass es ein bisschen zu stark wird, dann würde ich ihn wieder rausnehmen. So, jetzt sind wir mal da hinten wieder, glaube ich. He? Ah, ein bisschen ruckelt das Game noch. Vielleicht bis alles auch ein bisschen aufgeladen hat, Textur und so, wer weiß. Ich weiß es nicht. So, perfekt, genau. Da können wir in die nächste Mission gehen und dann schauen wir mal, was wir jetzt da für eine Mission bekommen. Und ob wir den Roman auch wieder sehen und mal schauen, wie es dem denn überhaupt geht. Let's go. Hey, Niko. Hey, Come in. Thank you. Lay off that stuff. Why? Because it clouds your judgment. Not now, it's not the time. My judgment. That's a good one. I'm a fool. A drunken fool. Niko's here. We're going to go take care of that guy. I take it you won't be joining us? Make him suffer. People forget pain so quickly. You need to calm down with that stuff. Calm. Why? So I can be like you, Mr. Barbiturate? Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit. You need to calm down. Where would we be now if I was calm like you? Let me guess. In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy. Which is it today? Be careful, Dimitri. Be fucking careful. You be careful. You're getting crazy. That's the way it works. I am angry. You are calm. I scare you reason. It works. Yes, but you've angered the wrong people. Blah, blah, Too many blah, bodies, blah, too much blah, attention blah, will be blah. Dealt with if we don't start playing by the rules. I've angered people. Me? Not we. Strange. When I give out the money, it's us. When I have to push people, it's me. All alone. Don't think I cannot see through you. After all we've done together. You're getting delusional. Look, we have to go. I fucking love you. Yes. I fucking love you. I know. Yeah. Yes. But you treat me like a child. I run things my way. Dimitri Rascalov, my fucking way! Get out of my sight! Or I fucking kill you! I'm not saying don't run things your way. I'm saying become. Here. Take a couple of these. What are you still doing here? I said get out of my sight! Wieso haben wir es eigentlich immer mit so komischen Leuten zu tun? Ich verstehe es einfach nicht. Also, Sex shop on Hove Beach. Warte mal, da hinten ist irgendwo ein recht teurer Klaps das letzte Mal gestanden. Ah, da steht er auch. Wir nehmen einfach den jetzt. Ein Grotti. Was ist das? Turismo. Geil, der sieht nice aus. Wie ein Ferrari. So, der ist auch ein bisschen schnell. Wir sind ein bisschen schneller dann dort. You know how much money there is in selling this stuff Wow. online? A whole fucking heap. We're going to ignore what Mikhail said and try not to kill them. Taking a bite of this pie would be very profitable for our operation. I got no problem with sparing some lives. No, it's Mikhail that has that issue. Can't keep his finger off of the trigger. Also jetzt müssen wir irgendwie in ein Always like this, though. ab 18 plus oder ja, ab 18 Laden reingehen. Da wird wieder lustig werden, um das Ganze zu schneiden. Na, mal schauen. Mal schauen, ob ich. Alter! Okay. Mal schauen, ob ich jetzt da muss irgendwie etwas rausschneiden. Ja, bis jetzt eigentlich noch alles okay. Where's your boss? What do you mean? He's, In the back? No, he's. You better not be filming. No, they're just having a meeting, I swear. Get out of the way! Fuck. You see? They don't make them like that no more. That's a vintage Bush. If it wasn't for that, I'd say this weren't worth transferring to DVD. Hey, Joseph! You think you can expand your business interests, make these pornos and sell them, and we won't know about it, We huh? was just waiting till the books was closed at the end of the financial year. Then we was gonna cut you Your in. Books are closed until you pay us our cut. Nico, take this and cover Joseph. We ain't making that much cash. Listen, big guy, you got a great look going on. Real strong. We can put you in one of our films. Shoot this scumbag in the leg. Hey, man! All right, already. Brett was just trying to be friendly. Shit, he'll be out of action for a couple of weeks. You got some money for Mr. Faustin? Fine, here you go. We ain't gonna have. You should have thought of that earlier. I'm special. I'm gonna be a star. Don't hurt me. A big, big star. Fuck, why couldn't you make this easy? We're out of here, Nico. Da ist einfach ein neues Bein. Wieso nicht? Wir müssen einschüchternd wirken. Niemand leitet sich mit uns an. Ja, weil jetzt ist es anders, was sagen, aber ich denke, das darf ich nicht sagen. So, weiter geht's. Huch. I want to buy you a present. Will you wrap it up and put a pretty bow on it? Screw you. We're seeing a friend of mine who's got a good line on weapons. It's on the ground. A back room So, place. Also. Ah, jetzt können wir Knarren noch kaufen, scheint's, ja. For gun control. Guns don't seem that controlled. I seen plenty and I just got here. And now you'll know where to get them for yourself. What's the problem? Oh! Михаил, Wow! Я знаю, что ты это не имел в виду. Все в порядке. I didn't kill Joseph. We will make more money with him alive. Scheiße. Mikhail! Ja, ich kann dafür. Mikhail! Fuck! You're lucky. Roman don't try to make you kill someone every 2 seconds. Hä, was? Haben sie gar nicht gecheckt. The shop is just down that alleyway. Pick up what you like. Stimmt, da gibt es ja nicht so Ammunition, wie wir es in Los Santos haben oder so. Das sind ja, glaube ich, alles immer so versteckte Hinterlädchen, oder nicht? Ja, ich glaube, es ist ja so. All right, you don't look like a cop. Buy what you want. Micro SMG. Also ein Mac 10. I'll take this one. I take Charge Mr. this Faustin. one. You fucking Ruskies are milking me dry. I ain't a cow. I ain't Russian. Ich brauche Munition aber noch. So. Einfach nur, dass ich noch ein bisschen Munition habe, weil das wäre doof, wenn ich nachher nicht mehr habe. Schon umgekehrt. Sorry, Dimitri, komm. Das ist jetzt so gemeint. So, let's go. Huch. So, you and Mr. Faust, have you always argued and made up like this? It wasn't always like this. Mikhail was a great man. He had a temper, but he was fair. Now he blows his top at the slightest thing. I never know who Sollen wir ein bisschen mit der Maus noch steuern? Für die Kameraperspektive. Oh, was macht das Auto dort hinten? I guess that is why we need your help. Remind Faustin of that. Maybe Danny will not try to kill me. Jetzt läuft es wieder einigermaßen flüssig. Vorher hat es immer ein bisschen geruckelt, aber jetzt läuft es wieder flüssig. Das ist immerhin noch gut, dass es jetzt wieder einigermaßen läuft. Ist die Mission schon fertig? Wir müssen wieder zurückfahren, oder? So, sieht so aus, hä? Thank you for your help, Nico. Come to see us at the club soon. Mikhail will be cool by then. Gut, dann haben wir hier die Mission geschafft. Und haben jetzt auch wieder eine Mission beim Little Jacob und dann noch eine weitere Mission beim Dimitri. Und ja, da würde ich mal sagen, was das war mit dieser Folge von GTA 4. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.